49 Somono constituency ni bisingo khopjak Dulosora BC ni Dhoniram Para ni Tipra Motha ni booth president Tipra Motha yakarwi BJP ni bana romphaimani mangpli kwsai phaikha haino hai. Babaisa phaisingo sanani kwlaio. Thangnai salono BJP ni ex mandal president Mohanlal Chakma tei Mohila Morcha ni president Mayarani Chakma BJP yakarwi Tipra Motha o thangmani nukjakmani. Abono nuhorwino 49 Somono ni MLA Shambhulal Chakma nogo achwi tongya. Bini waris rokno twiwino kami amchaio tongkosong tongnai lukurokni jwngjalno naiwino kami amchaio beraimani yagulo o tini haino hai Tipra Mothani booth president bini nok khongchani lukurok BJP ni bana romphaimani nukjagwi phaikha. Teibo saimanai chwng bwskangni ADC chongmari declare riya songni swkangno bodol bai bodol yakarwi phaiwi tei kaisa bodolo thangmani nukjai tongo. Bwskangni salono saimanai saboni slai sabo phan kwrak khai bwchaiman hwnwino tini nukhung yakarwi nokhorjak kami amchaio beraijak 49 Somononi MLA Shambhulal Chakma. Ek poribarni Tipra Mothani president Bebahar Reang bung chwngno chini BJP o hamjak ye, mane lama rok riya o kma rok hwnkhe tre bibinno facility rok maya man bak ye, hwnkhe abono asa khe sao ye bung ang boro le tong siya, hwnkhe kaham lama no hinai ha hinye bung ta o chini logi o join riman bak ye bungno bari khe khakchang ma tong ha. Chini Bebahar Reang no Tipra Mothani booth president. Bini sat voter, ek poribar. কেন্দ্রের তিপ্রা মথার বুথ সভাপতি মাননীয় বাবেহার রিয়াং, বেবাহার রিয়াং সর্বমোট নিজের পরিবারের সাতজন ভোটার লইয়া আজকে ভারতীয় জনতা পার্টিতে সামিল হইতেছেন। আমি উনারে ভারতীয় জনতা পার্টির তরফ থেকে অনেক অনেক স্বাগতম জানাই। ওনার কাছ থেকে আমরা জানছি, এই ধনুরাম চৌধুরী পাড়াতে 6 কোটি টাকার একটা পিচের রাস্তা হইছে, এটা এই রাস্তা পাইয়া খুশি হইয়া তাইনে তিপ্রা মথা ছাড়িয়া বিজেপিতে আইছে। ভারত মাতা কি! ভারত মাতা কি! ভারত মাতা কি! Bebahar Reang nungno lamsogo. Bebahar Reang nungno lamsogo. BJP o lamsogo. Tipra Motha yakarwi BJP o phaijak Bebahar Reang nungno lamsogo. Bharat Mata ki! BJP! BJP! Narendra Modi! Doctor Manik Saha! Rajib Bhattacharya! Amit Shah! Samunu Mondol! Samunu Mondol! Khulumkha jotono.